Llevo una máscara de Psycho Clown porque hoy está Psycho. Llevo una máscara de Bobby Lee. Esa es autografiada, pero también la llevo. Obviamente pasta y cepillo, efectivo, tarjetas, un perfume, cargador para grabar videos y que no se me quede el teléfono sin pila, plumones y una playera de La Parca. Say you wanna try